Salam horasma dihamu amanami nanami lansia nuaeng masuk mahita tu PHD seksi lansia di ibadah ta di Huriah HKBP Kramat Jati Resort Kramat Jati. Cuma mata puji tuata marite bukuin di nomor 200 walaupun sada ayat sada. Damai ini dibatana sumurung sian saluhut naroha imana mangramoti akka hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna donga sapur siaon amanami nanami lansia manang di dia pe naboi mambegi hatani dibata di ombason cumoloma tatangi hon hatani dibata sian panurang je saya bidu tulupulu mamuka sian ayat 10 lalu rodi ayat 20 sada cumoloma dinggana jahat dibaheni sai mai Jehovah naing marpangulahi rohana Tuhamu laos alani borhat ibana asa asian nahamu ay Jehovah do debatani uhum martua masude nama kaposi ibana ho ale bangso na maringanan di Sion di Jerusalem na sotupa be tama tangisamu asima rohana di ho disi begeonna suara ni angguk-anggukmu alusan na maho jalanang di lehon tuani Tuhamu roti hagugutan dohot aik pangarupaon alai dangbe martabuni anggu akka gurum idaon ni matama tong-tong akka gurumi jala apala pinggolmu ubege hata ni nama dok sian pudim odo dalani ima dalani unang manimbil hamu tu siamun manang tu hambirang ima sahatna hamuna kadonga sapur siaon amanami inanami lansia nah hinanongan di bagasan Kristus Yesus turpukon masetakas do manggombarhon keberadaan ni bangsa Israel di Sion. Jadi digombarhon turpukot do ima taringot nasa na masa do nanaing sipamasaon ima dingulu ni bangsa Israel di Sion na maringanan di Jerusalem. Di sada sisi hamu kadongan sapur siaon nang pe bangsa Israel natape menghadapi muruk na siat dibata alai di sada sisi nasing muse sai di patudu khod debata Jehovah do holong nai maseta kasdo marpadat do debata dohot bangsa Israel jaladang diusir bata padanna
nang pinasahatna, nang pinabuana tu bangso na pinilit na bangso Israel. Takas doy kadamang dainang. Taksongon jolma na marpadan. Holodo sipata di osi. Alay tuaka jolma na olo paubahon rohana. Orang-orang yang mau bertobat, yang datang kepada Tuhan, yang memohon pengampunan dosa, Tuhan masih memberikan waktu kepadanya. Alai sebaliknya mulu jolmain nama setakang laus dipatakang nguluna dia depan di bata. Songon bangsa Israel nama sa ditrupukon. Nama saya takang dia depan di bata. Takang na imana soy patudo di bana hasatiaon na namar di bata. Sarupa mai mangalo di bata. Dia muna manami nanami na hinulungan bagas ng Kristus Jesus. Di bagas sa sadarion, manguhum do di bata. Dia ka natakang maroha. Ale sebaliknya dilihon di bata do kesempatan dia kada ulo manis sadusana di depan di bata dan daputan uhum ibana. Oleh karena itu, Bapak dan Ibu yang kasih dalam Yesus Kristus, bagaimana dengan kita hari ini? Buhado amang inang na tua-tua nami lansia. Buhado nuaeng hita diobasod di adopan ni dibata. Suku-sukuna buha satia do hita sa sinuaengon manang rodi saling nilingna saro di ujung ni ngolumuna be. Ima dinamar Tuhani hita nang hamu dipatudu hamudo hasatia muna namar dibata di keadaan songo dia pi ikon tok tongdo patudu hota hasatiauta namar dibata alania kadamang dainang donga sapursiaon anami inanami lansia ikon tapangusati hodo pikirata rohata sudi akaulota holan tu debata tu hatta nasasadai dang bui hita mangusade tu pikirata dang bui hita mangusade tu gogota kadamang dainang nang malope hita nang buha pe hita ikon ingotot tado mangusade do hita tu debata. Memang ate amang inang anggung nguluon dang mungkin so tadalani hasusaan alai sa sitong na rope hasusaoni pabor haton hita do asalam patang hon hapor siota namar Tuhan ido sa sitong na mo tapa husor-husor do denggan sudi aka persoalan tai sudi aka masalah tai paru kilo tai mo tapa husor-husor do denggan jala tapa husor-husor marhiti hatani di bata na mambuan hita doi na pabor haton hita doi asa lamtang do hapur seota margugu hita sian na adong tadalani hasusaan si paru kilo tai di portivion porsia mah ngomongin ido dalata laho madapot hadiah sian Tuhani marhite na berani hita mangalo jala na berani hita berjuang mempartuduh tata patuduhon tu debata jadi posroata amang inang hamu na sudah gugu lansia posro hamuna ikon conok do di bata di hamunang hita saluhutna alai ikon satia do hita
ido dalanna dilio dibata hita gugu alani jolmai iko marsiajar do terus marsiajar buha asa tetap nasida setia porsia jala uduk tu dibata alani ma hamu ka amanami nanami sapursiaon dengan sapursiaon beta mamanginang sudi hita tapatudu homma na memang setia do hita namar Tuhan na memang uduk do hita marhiti hatana na sajujut begiota na sajujut jahata marite Bibil menang Alkitab di bagas tabi dibatahi kadamang denang ima dibatana satia nabadia dang mangusi di padanna. Tuhan itu adalah Tuhan yang setia. Dialah yang adil. Dialah Tuhan yang adil. Tuhan yang selalu membuat kita semua dapat berbahagia. Sude hita amanginang martua mahita bayanoni sude dibata martua mahita posrohat iko martua do hita bayanoni dibata tardungobi ma dinalaho ita paimaimahon haroroni tuhatai tu portibion manopot hita sude jolma. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate ma Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Asidot olong ni roham to dengan di basam na setoktong Tuhan mangiring-iring padalanan ngulo nami. Diombason Tuhan nunga tari parhatam marhiti panuirang Yesaya. Paingoton sudi hami jolma. Tarluwi paingoton bangsom Israel. Asa uduk dan sida Tuhan asa dipatu Tuhan setia maraduk pokok Tuhan saksoni nang hami jolma atau ngajari mahami Tuhan asa toktong satia hami uduk hami Tuhan Tuhan jala holan paretam do Tuhan naikon uluan nami asa gabi hasa ngapo ma Tuhan di guar muna badie Tuhan lam tamba maka persia ala ni hatam jala margugu aka naung pursia dang tinggal hono na hapursion na Tuhan manimbil siako ala ni hatam atong Tuhan unduk lu serep ni rohanami marpamuati maroha marnida hami pardosa Tuhan sesama dosa nami na gudang asa tuntama hami gabi haporon pas-paso omatanging nami lerek nami no sumo kami marhiti-hiti gorenakmu Yesus Kristus Tuhan nami martangi yang hami tuho amin. Mari demaita sen buku ende nomor 105 ayat sada. Martangi yang mahita ale di bata amanami na di banua gijang hodo harorani salut silehon lehon na denggan dok nasa ulibasa na mauliutus upasa hami ma na sian na nilehomi tu hami pilihan nami tuho say jalu may gabi wap na usus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasi yang hami pilihan non patimbul hon harajom muli tonga-tonga nuriam
dohot di portibion buhai marohanami marhite hite tondim asalam utandahami gudang nisi lehon lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Rap mai tamangidun tangiang ale amanami na di banagijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajamu saya saut malomun roham di bantongon songon na banaginjang leon matuhami stererun hangulua siapari sesa malusunami songon palesanami di dosa liungan na mardosa tuhami unak kami tugen pangunjunan palua mahamisian pangago ay hodo na puna rajaon dohot agogoon rode sangapun saliling nililing na amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata mata dohot parsoran ni tondi parbadiaima nama masu hamu saluhutna amin. Horasma di hita sulutna manginang mulai tema di partikiata di bagasan umbason saya di pasu-pasu tuata mahita jala margugu mahita menguruti ulauta. Horas, salam.